Oui, bonjour à toutes et à tous. C'est vraiment avec une émotion certaine que je m'adresse à vous, parce que je ne pensais pas que cet événement qui a mûri tout doucement au fil des semaines aurait pu prendre une telle ampleur. Donc la plupart d'entre vous, chers Porcrosiennes et Porcrosiens, me connaissez en tant que maître du port, puisque je suis arrivé parmi vous le 1er avril, où j'ai eu un accueil particulièrement chaleureux, on va dire, et qui me plaît, en fait, et je me plais à Porcro. Donc, heureusement, hein, me direz-vous. Par contre, ce que vous saviez pas, tout du moins, c'était que j'étais le président d'une section historique d'une autre association, ou d'une association de réservistes de la gendarmerie. Et c'est avec ce titre que le début de la démarche a commencé, puisqu'elle a commencé par la réfection de cette plaque. Quand je suis arrivé, je trouvais dommage que cette plaque n'était plus lisible. Et donc j'avais demandé l'autorisation à Philippe Anger si je pouvais la remettre en état, et autorisation qui m'a spontanément donnée. Parti en avant-garde à bord de kayaks et de surfboards électriques balise les positions de mise à terre des effectifs. Pendant que les commandos d'Afrique investissent le Cap Nègre et la plage du Canadel, les 2047 commandos et rangers de la First Force se lancent à l'assaut de leur objectif. La totalité des forces sont à pied d'œuvre à 1h30 sur le Levant et à 2h sur Porcro. Le 1er régiment, comptant 655 hommes aux ordres du lieutenant-colonel canadien Eckhurst, débarque sur les rochers qui font face à la Dame dans le canal de la Tour de Portman. Les batteries sont menaçantes. Dans un élan impétueux, les hommes de tête investissent la position. Surprise, ils découvrent des canons factices et des mannequins casqués accoutrés d'uniformes. Le capitaine de frégate Yann Lehagre avait raison d'affirmer que les canons de 164 du Levant avaient été détruits au moment du sabordage de la flotte de Toulon en novembre 1942. Attaques et contre-attaques vont se succéder pendant 2 jours. La bataille est terrible. Le colonel Walker retire du Levant le 3e bataillon canadien et l'envoie en renfort.
Merci d'être présents, messieurs les représentants des associations. Merci, Lucie. Un grand merci à ceux qui ont participé à l'élaboration de cette cérémonie, qui est une grande première à Port-Cros et qui est tout à fait prenante. C'est avec émotion que nous commémorons aujourd'hui la libération de l'île de Port-Cros le 15 août 1944 par les US-Canada First Special Force. Il est très important de se souvenir que nous devons notre liberté à ces hommes, dont malheureusement un grand nombre d'entre eux ont sacrifié leur vie pour notre liberté. Je leur rends aujourd'hui, au nom de la municipalité de la ville d'Hyères, et en tant que Port-Crosien, un hommage particulièrement ému. Et je vous demande de ne jamais oublier leur courage et leur sacrifice. En 1994, lors du cinquantenaire du débarquement en Provence, j'ai personnellement eu l'occasion d'organiser un déjeuner à Port-Cros avec la soixantaine de vétérans canadiens de la First Special Force américaine. Je peux vous assurer que c'était prenant de les entendre faire le récit de leur combat, alors qu'ils n'avaient que 20 ans. Comment ils ont débarqué au Tuf au petit matin, prenant l'ennemi à revers, la bataille des forts de l'imminence de Lessissac, puis le contrôle total de Port-Cros. Je souhaite que le souvenir de ces hommes de courage à qui nous devons notre liberté soit toujours présent en nous. Je vous remercie d'avoir participé à cette cérémonie. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Je revois les grands sombreros et les mantilles. J'entends les airs de Fandango et ses guedilles que chantent les señoritas si brunes, conduits sur la plata, la lune. J'ai quitté le pays de la guitare, le son de souvenirs en mon âme s'égare. Dans un songe souvent tandis que mon cœur bat, il me semble entendre tout bas une chanson qui vient de là-bas. Je revois les grands sombreros et les mantilles, des Carmen et des Figaro dont les yeux brillent. On les yeux qui brillent ce matin. Ah, mais quel accueil, Bernard! C'est incroyable ça! Noir c'est noir, et il n'y a plus d'espoir. Ouais, mais c'est vrai, j'en veux plus d'en parler, ça me rend fou. J'ai cru à ton amour, que je vais être heureux. Je suis dans le noir, et je dis mal à moi. Je ferai tout
émotion de douceur. Et tu chantes. C'est la voix d'une enfant avec laquelle tu glaces mon sang. Peut-être qu'il tu comprends et le jour est la nuit. De t'approcher mais tu tournes le dos, tu t'enfuis. C'est vraiment ce que tu me fais. Je ne serai plus d'esclave. 10 ans de chaîne, savoir du jour, c'était ma peine pour ça de l'amour. Et bonne chance à celui qui veut ma place. Oui, ma place. 10 ans de chaîne, savoir le jour, c'était ma peine pour ça de l'amour. J'ai refusé pour l'amour enchaîné. J'ai refusé pour l'amour enchaîné. J'ai refusé pour l'amour enchaîné. Toute la musique que j'aime, elle vient de là, elle vient du blues. Les mots ne sont jamais les mêmes pour exprimer ce qu'est le blues. Tu mets mes joies, tu mets mes peines, et tout ça, ça devient le blues. Il y a longtemps sur des guitares, des mères noires lui donner le jour. Pour chanter les peines et les espoirs, pour chanter Dieu et puis l'amour. La musique vivra, tant que vivra le blues. Le blues, ça veut dire que je t'aime et que j'ai mal en crever. Je pleure mais je chante quand même. C'est ma prière pour te garder. À toute la musique que j'aime, elle vient de là, elle vient du blues. Les mots ne sont jamais les mêmes pour exprimer ce qu'est le blues. La musique vivra tant que vivra le blues. Dieu que j'aime et que j'ai mal en crever. Je pleure mais je chante quand même. C'est ma prière pour te garder. À toute la musique que j'aime, elle vient de là, elle vient du blues. Les mots ne sont jamais les mêmes pour exprimer ce qu'est le blues. Je mets mes joies, je mets mes peines. Ça devient le blues. Je le chante autant que je l'aime et je le chanterai toujours. Il y a longtemps sur des guitares, les mains noires lui donnaient les jours pour chanter les peines et les espoirs, pour chanter Dieu et puis l'amour. La musique